Täna siis me räägime ühest veebibrauseri laiendusest, mis aitab tagasi teha ühte Google'i lolli viga, milleks oli dislike numbri eemaldamine videotel. Me ei näe numbrit, mis ütleb, et hei, keegi pani dislike. See riba, mis näitaks nagu suhet likeide ja dislikeide vahel, on ka kadunud. See ei ole mingi minu valik, see on YouTube'i poolt tehtud nii absoluutselt kõikidel videotel ja ma ei ole selle üle eriti õnnelik, nagu te võib-olla saate aru, sellepärast et ma tegin selle video. See on minu kõige populaarsem video. Ma valisin selle konkreetse video, et demonstreerida, kui täpne see asi, mida me näitame selles videos võib olla, ehk siis brauseri laiendus Return YouTube Dislike. See on brauseri laiendus, mis üritab leida, kui palju dislike'e videol on, kasutades erinevaid allikaid. Kõige depressiivsem selle dislike'ide olukorra juures on see, et YouTube on isegi programmi liidese, kust saaks kätte, kui palju videol dislike'e on kinni pannud. Ma ei tea, miks nad seda tegid. Okei, ma ei oleks isegi nii pahane, kui nad programmeerimisliidest kinni ei oleks pannud. No, võib-olla natuke oleksin, aga ma oleks leidnud viise, kuidas näha täpset dislike'ide arvu. Aga paraku see ei ole võimalik. Praegu nad leiavad selle numbri kasutaja tegevusest, ehk siis kes vajutas dislike nuppu selle nende serveritesse ja värki. Ja siin põhimõtteliselt selgitab, kuidas see töötab. Vaatame jälle seda näidisvideot. Kui meil on laiendus installitud, siis me näeme, et sellel videol siin oleks nagu 133 like'i ja 2 dislike'i. Ma ei tea, miks ma enda videole like olen pannud, aga nüüd kui ma vaatan enda lehte, kus on kõik minu populaarsemad videod kirjas, siis me näeme, siin on tõesti 133 like'i. Aga sellel on 3 dislike'i. Nii et üks rohkem kui see laiendus näitab, mis ka ütleb seda, et see laiendus ei ole väga täpne selles suhtes, et no ta on niivõrd täpne, kui saab olla, okei. Eriti arvestades seda, et ma ei saa enda numbreid praegu nendega jagada, see on üsna täpne. No kuidas te saate installida selle brauseri laienduse? No ütleb, okei, kui te lähete veebisaitile returnyoutubedislike.com/install, siis te saate valida enda brauseri siit ja basically klikkida ja Chrome'i puhul saab selle poe ja siit saad näha, kuidas põhimõtteliselt siis te saate klikkida install ja siis ta paigaldab selle Firefoxi puhul. Saad sama asja teha. Kõigi nende brauserite puhul Chrome'i veebipood töötab. See on väga kasulik laiendus, te peaksite selle kindlasti installima. See aitab mind ja see aitab ka teid. Selles mõttes, et kui ma näen, et videol on palju dislike'e, siis ma tean, et seal on midagi valesti. Ma saan vaadata kommentaare ja sealt näha, mis võib valesti olla. Ja kui te näete seda kommentaari võib-olla enda videol minu poolt, siis see lihtsalt tähendab, et mulle meeldis see video. No võib-olla meeldis, aga ma lihtsalt tahan teada, et kes seda tegi, nagu kes pani dislike. Aitäh, et vaatasite. Vajutage like või dislike. Paigaldage Return YouTube Dislike plugin, et te saaksite vajutada dislike ja näha dislike. Kes tahab selle jama monteerima, ükskord see on täiesti